Yan. Mapato sa kapwa lalaki. Record niya ya. Opo, sorry boss. Ang na nabuto ang character ko. Medyo naging marupok ang puso ko. Record kayo ng bold. Ang mo, puro miss. Ako na kayo. Tapakail na boy. 10 seconds, tapakail. L. Kukuha natin si boy ha. L. Ay, putang ina, wala pa ako. L. Wala pa si... L, tirahan nyo na sa labas boy. 3, 2, 1, pasok L. Pasok. Shout out to 6 viewers, guys. Ako hindi ko malot yung city boy, ba't ganun? Ayong SU. Hindi malimot. Bago, lumabas ako, wait lang. Yun. Ano ba ako? Ako, hindi malot yung bag. Bag. Magkagi, trade na sa akin natin ang SC nyo. Ay, no nga, wag. Okay na yan, huwag na mag-back. Okay. MH na. MH. 3, 2, 1, tara baba. Wala nang SU to. Oo, tama. Boss Dep, walang SU boss. Kawawa sa inyo boss. Try yung Lakad city. mo to. Bawal sa'yo, Dep. Tang ina mo, banlag. City. Bawal. Disconnect agad. Mag-disconnect to. Oo, kunin nyo agad. Mag-disconnect nga yan. Ano yung agad, mag-disconnect yan, matik yan. Bobo talaga, oh. Ina mo, Dep. Di malot yung SU. Banlag ka. Yan, trade nyo na lang mamaya sa akin lahat ng SC nyo para may pambenta ko. Panalo na si Isu. Lalo ka na, Iso. Macro. 3, 2, 1, rocket boy. Akit. Yan, maganda boy. Sunod tayo boy. Okay ina. Ito maganda, tipid. Diretso boy. Macro ko, diretso. Ang Wala naman na yung kalaban. SU. Sabi ng SC. Game. Kalatag yung mga bot. Happy damage. MH. 3, 2, Uy, 1, Macro, ingay mo. Ang tapiti ko. Happy damage, Nalutan tapiti yung ko. mga katipunero gago. Ay, ito, Diretso, tapiti ko. Wala kayo sa buhay nyo. Puta. Yun na, di na kayo kabutan. Give it. Oh. Ito mo lang. Ako na nga yung huminto, eh. Wala na si Ting. Asan na Ting? Hindi. Tangalan. Kalaban eh. Ano mga tao dito? Wala yata tayo kalaban na. Napasok Ina, ina. Likod. Para, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up. Hitable na yung mid, ah. Balik spot. Macro. Macro. Dito sa akin, boy. Walang napatay dun. Pasok mid. Lagyan sila SU. Baka di malot to. 6, 5. Sabihin nga ako, 4. Pati 3, sila, oh, high speed up. 2. Para, ready 1. Up, Image. Up. 3, up. Bago, hindi pa kayo lumubog, boy. Hello, Parang lumubog MH. na, boy. Badi. Hindi na yung image ko, boy. Aray ko. Game lang, boy. Wala ko sa inyo yan. Kotog. Kaniski, banana Q. Harap likod. Harap likod. Para. Pasok mid na matay. Tagal kasi may expert. Yan. Pasok mid na matay. Expert na. Yes, repeat. 2, 1. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. Parang 4. lambot sila lang kapap. 5. Wala Up. pa chip, no? 6. Up. 7. Up. 8. Up. Walang 9. Up. kapatid. Ang ina, pagod yung character ko, boy. Pasi yes, repeat. Yes, repeat, Ben. Yes, repeat. Awa mo na. Ayun, oh. Patay pa ako. Nagdodrap pa. May multi na. Wala pa. Pasok mid. Meron. Ato, war kayo? War kami. Kapit ako eh. Wala nga, eh. Pag... Tayo, Hello, Mark, dito sa labas. Yun lang, namatay ako.
Ako na nangyayin sa kwarto ko. Ano, Doc? Pasok mid, palagan nyo boy. Mid. Pasok mid. Mid. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, ready 1. Up. 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 9, up, 10, up, 11, up, 12, up. Pasok mid na matay boy. Pasok mid. 6, 5, 4, 3, pati attribute, 2, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, Wala pala 9, ni puta sa up, dulo. 10, up, yun yung nag-1 boy. Amin yun, piti namin yun. Gago, walang rebate sa pinto natin. Walang rebit best. Pa-rebit po. Tapak muna mid, wala mo na mapasok nga, tapak muna mid. Tapak mid. Pwede pala kayo pumunta sa dulo. Walang di puta. Tapak mid, mid. 3, 2, 1, pasok mid. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, 9, up, palag, 10, up, 11, up, 12, up, palag. Palagan nyo boy, palagan nyo nasa box boy, palagan nyo. Para di 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, Hirap. up, 7, up, 8, up, 9, up, 10, up, 11, up, 12. Palag, pasok mid boy. Pasok, pasok. Utang ina, hindi makapatay boy, walang namamatay. What happening? Boy, nagawa yung poncho boy. Yuga, pisali mo Yuga. Dito pa ko. Kilaway pala yan, puta. Yung mob boy, nasali yatang guild ko boy, yung mob. Pasok mid, pasok mid, pasok mid, pasok mid. 7, 6, yes, repeat nga, 5, 4, 3, 2, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, 9, up, 10, up, 11, up, palag, 12, up, pang ina, wala akong boss boy, wala mo na papasok boy. Wala pa. Wala na yung madam na Eddie. Tapak mid, wala mo na papasok boy, tapak mid. Hindi makapatay boy. Kasi mobs. Tapak mid, mid. 3, 2, 1, pasok mid, CS repeat lang, Ano gusto ba yan. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, 9, up, 10, up, 11, up, Wawa. 12, up, Minus. 13, up. Papatay din, putang ina mo. Tapak mid, doon na papasok, tapak mid. 1-7 ang putang Natin inang mo, yun. push yun. Wait lang, kulang tayo. Tapak mid, tapak mid. Push yung pinapatay mo. Mid, mid, mid. 3 to 1, pasok mid. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2,
1, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, 9, up, 10, up, 11, up, 12, up, 13, up, 14, up. Pasok mid, pasok mid, pasok mid. CS rebit lang, pasok mid. Ina mo. Ayos. Hindi ako makapatay doy. Alam ko, 7, 8, 5, 4, 3, 2, 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up. Hindi ba kasi yung character ko, boy? Wala mo na papasok, boy. Wala mo na papasok. Ang hirap nito, boy. Yung hirap tumakbo, boy. Tapak mid, tapak mid, tapak mid. Tengers. Mid, tapak lang muna. Walang papasok, boy. Tirahin nyo nasa labas, boy. Ready, 1. Up. 2. Up. Nurse daw, nurse daw. Up. 3. 3 pa lang. Wala mo na papasok. 3. 3. 2. 2. 1. 1. Pasok, pasok, pasok. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. Bitch ya! Ready, 1. Up. Yay! 2. Up. 3. Up. Putang. Ito naman ako. Ay! Nurse. Ang lala, boy. Yung moves ko, tumira. Putang ina. Wala mo na papasok, boy. Tapak mid muna, boy. Sabay tayo, boy. Labas na kayo, boy. Tapak mid. Mid. Ang ina, binuksan ko pa naman yung issue, boy. Ang kapal sa box ko, boy. Mid. 3, 2, 1. Pasok mid. Pasok. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, harap, ready 1. Up, Rebit 2, po. up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, harap, 7, up, 8, up, 9, up, 10, up, 11, up, palag, sa putok gitna, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, pasok, 7, up, puto yung karakter ko, oo. Pasok mid, boy. Shoutout sa 5 million viewers, boy. Pasok mid, boy. CS rebit lang, boy. Mag-iudin kayo, boy. ang rampage siya din. 3, sabihin nga ako. 2, ready 1. Up. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. 6, up. 7, up. 8, up. 9, up. 10, up. 11, up. Palab. 12, up. 13, up. Patayin yung mga epes na nasa labas, boy. Niiw lang kayo, oh. Tapak mid. Labas muna kayo, tapak mid. Konti to mid. Boy, labas. Tirahin nyo nasa labas, boy. Kring dito ko sa amin. Easy na naman. Sabi nyo, FS, kami nga pinapansin kami ng kalaban. 3. Tapak mid lang. 3, 2, 1. Pasok mid. Pasok. Sila tulong, pushin ko lang ako kasi. 7, 6, 5, 4, 3, harap, 2, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, 9, up, 10, up. Oh, tangina mo. Pa-PA naman ako, boy. Yung mga Hindi ako makapatay. archers nandun sa dulo. Ayaw yung patayin dun sa may ano. Patayin lang. Tapak nga L, boy. Labas muna, boy. Tapak L. Oh, Yan. Ilayo mo sa class. Layo mo muna, pre. Okay na. Kaya nyo lahat yan, boy, eh. 3, 2, 1, pasok nga L. Lantahan sa loob. No. Ang ina mo, di mo malulot yan. Sana nga lang eh, mo, dinarap mo pa. Patay, wala pa madam. Box. Pabox. Hindi nga malot, oh.
Piti kay Mage. 3, 2, 1. Tara, pamid. Macro. Takbo na pamid, boy. Nagambag pa si Tito Geng, oh, hindi nga malapit. Okay, ina. Binuksan ko lahat yung box, boy. Tapos hindi madrop. Paano to, boy? Sa akin, Pulo isang ko. Play. nakabukas. Display mo daw dyan. Boss MMR doon. Pakabal muna, Pokeng boy. ina. Ayan, ready 1. Up. 2. Up. 3, 2, 1. Ano na, boy? Skating. Ready 1. Up. 2. Up. Pansinin nyo si Kel. 3. Up. 4. Nabihin na yan. Para 5. Up. 6. Up. 7. Up. 8. Up. 9. Up. Palak. 10. Up. Lubog pa bilog. O, spot na. Spot. Spot muna, boy. Macro ko, boy. Macro. Na mo nakain. Okay, mate. MH. Patay sa Regis. MH. Ito lang, boy. So, hindi ko sinasadya eh. 3, 2, 1. Tara, pabilog. Harap, ready 1. Up. 2. Up. 3. Go. Up. 4. Up. Ang ina. 5. Up. 6. Up. Q nyo, mga EPS. Lubog na ng bilog, boy. Baka may pumunta sa likod. Lubog na. Pag kayo dyan sa spot, boy. Lubog na sa bilog. Lubog sa bilog. Lubog sa libog. Oh, poking ina nyo. Ayaw nyo. Pasok mid namatay, boy. Lubog sa libog. Lubog. Libog kidulo, no? Pasok mid. 8, 7, 6, 5, 4. Pabili ako. 3, 2, 1. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. 8. Up. 9. Up. 10. Up. Pasok mid namatay. Oh, Flash Flashing sa skating, ah. Pati Ponero, tsaka Phoenix. Nandyan na, Phoenix. 7, 6, 5, Ang ina, walang 4, 3, 2, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, Nakain nyo ba? up, 6, up, 7, up, 8, up, oh, tang inang yan. Ang hirap, boy. Tapak arboy. Teng, nurse ulit. Hirap pag wala SU, no? Ibuhay lang mo na lang, Teng. Tang inang yan. Sige, boss. Duelo mo, boss. Tabakar. Teng, nurse. Wow, nice. Piti-piti Teng, nyo. nurse daw, Teng. Si Tito Chama, Teng. Nurse daw, nurse. Nurse. Kayo na dito, Cigar. 3, 2, 1, pasok ar. Hirap, boy. Utang ina. Oh, may dami killing pa dito. MH na, boy. Three, 2, 1, tara pamid na, boy. Dikit kayo dito sa puta, oh. Ayun na, oh. Dikit siya sa kanan. Ang inang Ang yun. inang yan, di Mas makapatay ang MMR puta. Bading yung karakter ang puta. Pakapal muna, pedes, boy. Pedes lang, pedes. Pedes muna, boy. Mawid, baka masigasaan 3, kayo. 2, 1, piti kay MH. Ay, nako. MH. 3, 2, 1, tara baba. Wala nang MH to. 3, 2, 1, harap. Harapan nyo, boy. Hindi nyo kaya. Harap. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Pangina, salo ko makisa ang puta. Ano yun? Robin bunot na. Sakit na matay, boy. Lubog na kayo sa bilog. Party namin, boss. Lubog bilog. 8, 9, 7, 6, 5, 6, repeat. 4, 3, 2, harap. Ready 1. Up. Hindi na. 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, 9, up, 10, up. Ubus naman sa inyo, ah. Hindi nyo ba kaya? Sa Phoenix, mga Phoenix, ah. sarap. Phoenix na dyan, ah. 1, up, 2, up, 3, up. Sinalo ko na yung Tighty Boy. 4, up, harap, 5, up, lubog, 6, up, 7, up. Walang papasok, tapak lang mid. Labas muna yung mga nasa loob, boy. Tapak mid. Tapak mid. Patay Tapak mid. Tang inang yan. 780 ng score ang poking inang yan. Tapak mid lang. Kawawa, boy. Okay lang yan. 3, 2, 1. Pasok mid. 8,
7, 6, 5, 4, 3, harap, 2, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, 9, up, 10, up, palag, 11, up, walang papasok. Okay, palag. Palagan nyo boy, 3 to 1, pasok mid. Mga carpenters, Pasok parang mid. na mga carpenters. Parating na karpintero. Pasok mid, pasok mid. Ako patay pa din. Yes, repeat nga ako, 7, 6, 5, 4, 3, 2, Rabit. 1, up, Nakakuha ko. 2, up, Gago. 3, up, 4, up, 5, Yan, up, men. 6, up, 7, up, 8, up, tapakal namatay boy. Sigaw ang stealth. Tatok. Hindi namatay si Tito. Naman nun. Tapakal namatay. Tapakal. Hirap boy. Tapakal. El. Ako na, i-blood na si Iso boy. Tapakal. Okay. El. 3, 2, 1, pasok El. Sige, mate. Bigay muna ng party boy. BA 3, 2, 1, tara pamid. Ang bilis nila tumakbo. Basta brawler o naka ano. Pakapal nga muna Marami. dyan boy. Kalahati, dito lang, makro. Huwag kayo sumilip. Ano mamatay? Light speed power kick, piti kayo mate. 3, 2, 1, tara boy. Hard left boy, left kayo boy, left, tas pa right. CD ako, CD ka rin. Okay, harapan nyo boy. Harapan nyo ngayon. Paunahan sumipa, ready 1. Up. 2. Wala tayong Up. enemy. 3. Up. 4. Up. BA na sa kila. 5. Up. 6. Up. Atras na boy. Spot na kayo boy. Spot na. Atras. Spot na kayo boy. Spot. Harapan nyo si Kad. Ready 1. Up. Harapan nyo lang. 2. Up. Pasok mid na matay. Pasok mid na matay. Spot kayo boy. Spot. Takbo spot boy. Harapan nyo lang boy. Huwag nyo subsubin. Harapan nyo lang. Ano yung sumisigaw? Pasok mid. Ay, yun nagka-clash. Pasok mid. Dito lang. Pasok mid. Dadami killing ata yan. Pasok mid. Carpenters. Sige Grabe mate. sumisigaw. Oh. Okay na. 3, Bawal yung mga choplets, Mapti. 2, 1. Kanina Harapan nyo. pa yan. Harap lang. Hindi subsob. Harap lang. Ready 1. Up. Harap. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. 3. 2, 1. Atras na spot. Matras na kayo sa spot boy. Pasok mid na matay. Oo, si Solo. Pansin mo. Parang nga tayo mamatay boy. Pasok mid na matay boy. Atras spot boy. Atrasan niyo yung spot boy. Tangin ang yan. Pa-fullbox nga ako. Mga yun. Naglalaban yun. Okay mates. 3, 2, 1. Harap lang. Ready 1. Up. Harapan nyo. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Lubog. 6. Up. 7. Up. 8. Up. 9. Ang ina Up. mo. 10. Up. Aray ko. 7. Up. Balik spot boy. Balik spot. Pasok mid. Balik spot. Carpenters, ah. Okay, harapan nyo lang nasa likod. Pasok mid na matay boy. Hindi talaga ako makapatay boy. Ang mga carpenters, so. Papadami killing sila. Spot lang boy. Nakapag kayo sa spot. Nabot na sa laban. Kung patay mo mag-isa, empty. Para. Ready 1. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Spot. Balik spot boy. Party ko boy. Balik spot. Pasok mid na matay. Pasok nyo na mid yan. Pasok mid. Pag-uwi nga, burn. Pasok mid. Hirap. Eh, oh?
mid, harap Sabihin lang. ko nga to. Di, Bay mage. Madam pa-repeat. Pa-repeat. yung SP. Harapan nyo lang, boy. Harapan nyo lang, boy. Harapan nyo lang. Piti kay mage. Kaya pala Damage. mabagal ako. Wala 3, pala. 2, 1. Tara, baba. Ready, 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 8. Up. Lubog. 7. Up. 8. Up. 9. Up. 10. Up. 11. Up. 12. Up. 13. Up. 14. Up. 15. Up. 16. Up. Balik spot. Atras spot. Balik spot. Hindi mapatay yan. Ito, patay yan, oh. Di ba? Balik spot, boy. Pasok mid na matay. Harap kay Macho. Ready, 1. Harap lang. Huwag niyo subsubin, boy. Huwag niyo subsubin. Para tutok Huwag niyo lang likod. 3. 3 lang. Okay, harapan nyo lang. Diyan, pabel ako, pabel. Basta, yan, thank you. May bayad sa Okay na? likod dalawa natin ha. 3, 2, 1. Tara, pael. Ay, nyo lang marap. Puking ina nyo. Bahala kayo dyan. Pael tayo, Likod boy. ha. Patay mga bayag. Sumunod ba? Sige, pael. Tara, Mga burat. Ayan yung burat dyan, boy. Tara, pael tayo, boy. Tangina, jogging malala, boy. Clashing sila. Ito. Harap, ready, 1. Up. 2. Up. Nakapatay nga sila 3. dito, pre. Up. Ayaw nyo. 4. Up. 5. Up. Subsubo bilog. 6. Up. 7. Up. 8. Up. 9. Up. Buong Ten. ano, Up. Carpenters Ito lang, nagpapatay boy. sa chaos. Ito lang. May namatay ba? Bago ba ito lang yung image, boy? Compress muna, compress. Ito kay image. Ano papadami killing yung Delta doon. Ito kay image. 3, 2, Ayun 1. ang Tara, page. harap. Ready, 1. Up. 2. Up. Putang ina. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. Palag. 7. Up. Patukil na matay. Lubog na kayo pa, El. Lubog na pa, El, boy. Lubog na pa, El. Pael, pasok El na matay, boy. Pasok El na matay. Pasok El. 10, 9, 8. Pasok El. 6, 5, 4, 3, 2, ready, 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, Tribit. 7, up, 8, up, 9, up, 10, up, 11, up. Harap pa Phoenix, boy. Isa pa. Walang papasok, boy. Labas nga yung nasa bilog, boy. Labas kayo. Tapak mid. Ay, tapak L. Dito tayo sa masikip, boy. Tapak L. Tapak muna L, boy. Tapak L. Labas mga nasa loob. Tapak L. L. Tapak L. Ang tayo, boy. Tapak L. L. 3, 2, 1. Pasok L. 9, 8, 7, 6. Atras kayo. 5. Atras. 4, 3, 2. Ready, 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. Wala. Tapakin lang, boy. Ako. Nobot kayo, boy. Tornado ko yun. Ayop. Tapakin. Tapakin. L. Tapak L. L. 3, 2, 1. Pasok L. 9, 8, 7. Atras. 6. Kuweba. 5, 4, 3, 2. Ready, 1. Up. 2. Up. 3. Up. Para pa Phoenix. Tornado nyo. 4. Up. 5. Up. 6. Up. Harap. 7. Up. 8. Up. 9. Up. Walang papasok. Tapak L. Wala namatay dun. Lubog mo na lang sa ano, Phoenix. Wala city doon sa ilalim. Tapak mid. Mid. 3, 2, 1. Pasok mid. Mid. Hindi ka damage.
MH. 3, 2, 1. Tara pa L. Pa L. Yun. Tangin ng Putang warto. ina. Abelo din. Pa L. L. Okay na na. Pinag-drop yung issue. To, harapan nyo boy. Harapan sa makapal. Harap sa makapal. Ready 1. Up. Cave T. ako. Ano ka, Boss Jin? Up. 3. Bajan. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. Lubugin nyo. 7. Up. 8. Up. 9. Up. 10. Up. Lubog. 11. Up. 12. Up. 13. Up. 14. Up. Spot. Balik spot. Hindi kami. Balik spot. Gusti. Balik spot. Spot. Gapang spot. Pasok kayo namatay. DDC ko dito kaya. Sige, mate. Mate. O, dito lang. Harapan nyo lang, boy. Sige. Harapan nyo lang. Pwede yan, putol yung kalahati yung live. Harapan nyo lang. Sige. Stop ko na lang yung sa akin. Okay, sige. DC mo na lang. Harapan nyo lang. 3, 2, 1. Tara, lubog, boy. Lubog. Harap. Ready 1. Up. Exit na ako Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. Balik spot, boy. Balik spot. Kung Atasha, boy. Balik spot. Spot. Pasok. Pasok kayo. Tira. Pasok kayo namatay, boy. Balik spot. Paribit nga ako. Okay na nagiging stop ako. Game 3, 2, 1. Harapan nyo, boy. Harap. Phoenix. Ready 1. Up. 2. Up. Kayo ang 3. gusto namin. Up. 4. Up. 5. Up. Lubog. 6. Up. 7. Up. Balik spot, boy. Balik na spot. Iwanan nyo yun, boy. Ayaw nakabulin kayo, boy. Balik spot. Kayo, boy. Balik spot. Doon kayo mag-pull down, boy. Spot. Tang, ina 19 kills, boy. Brawler pa, boy. Nasa likod ko, pre, si Super Allen. Sige lang. 3, 2, 1. Tara, pamid. Makro, pamid. Likod, MP ah. Ito. Harap, ready 1. Up. Walang MH. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Phoenix pa. 5. Up. 6. Up. 7. Up. 8. Up. 9. Up. Balam. 10. Up. Harap palikod. Harap palikod. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. Tapak mid na matay, boy. Takbo na pa mid, boy. Tapak mid na matay. Min 3 3 2 1. Pasok. Saan iyak tigar. Tama, iyak tigar. 7 Iyak Six. yan. 5 4 3 Space. 2 ready 1 up. PMH BA 3 2 1. Tara pa L. Pangit ang Larap Burat ready 1 up. Drop ka pa ng box ha. L. Ashing dito, pre. Ina mo ha. L. Gago. DPS, boy. DPS to kaliwa ready 1 up. Mag-SP. Lubog. Tumigil 2 si Garp sa up. gilid eh. 3 up. 4 up. 5 up. 6 up. 7 up. 8 up. 9 up. 10 up. Lubog na kayo bilog. Aray. Lubogin nyo. Ready 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. Pasok L namatay, boy. Balik spot. Pasok L. Balik spot. Pasok L. Balik spot. Yan na. Hindi na pindot yung alt ko, boy. Putang ina. Patay na. Wala. HP pa. Tang ina mo, nag-buff na lang yung karakter ko, boy. Tapakil lang, boy. Na mga namatay. Walang baga, no? Gago. Walang MH. Ang ganito, boy. Putang ina, ang bagal pa tumakbo. Tapakil Tapakil lang, boy. Ano ba pag swordsman? Tapakil. L. Kapit ka L. tatlog ka. Hindi ka. Dito nga, pasok L.
8, 7, 6, Bungo 5, 4, 3. Tara pa, spot, 2. Spot, ready 1. Up, 2, up, 3, Ina mo. up, 4, up, Ang ina, walang aim. 5, up, spot na boy! Spot na boy, tas harap Phoenix, spot, harap Phoenix! Harap Phoenix! Ready 1, up, Phoenix, 2, up, 3, up, Tapakel namatay boy, tapakel namatay. Tapakel. Ang hindi Tapakel, ka tira nyo nasa labas. Ready 1. Up, nawala na PK. Tapakel. L. Natin boy. Pasok, pasok, 3, 2, 1. Tara, push. Pasok L. One up. 3, 2, 1, pili kayo may. Harapan nyo yung Phoenix boy. 3, 2, 1, dito na lang boy. Pwede na yun. Ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, 9, up, 10, up, 11, up, 12, up, 13, up, 14, up. Papakil. L. Boy pa ba kayo sa loob? Dito ka, dito siya. L. Sige, ito na. Nakasali na ako dito. Dito na naman. L. 3, 2, 1, pasok L. 8, 7, 6, 5, 4, lubog-bilog, 3, lubog, 2, harap, ready 1, up, 2, up, 2, na, 3, up, ang hirap boy, 4, up, 5, up, 6, up, walang papasok boy. Mas maganda dyan pre, Phoenix ang i-push mo. Tapak mid. Ang Hirap kwarto, yun. walang box. Ang ina mo, Deb, banlag ka. Tapak mid, 3, 2, 1, pasok mid. Boy, huwag kayong manguna boy, para ano, sabay-sabay tayo. Pumax kayo boy. SU. Hirap gago. 3, 2, 1, tara pa L. L. Nasi Sachi. Tora, ready 1, up. Ayan katipunero, ready 1, up. Mukha na yung katipunero, 2, up. 3, Wawa. up. 4, up, harap, 5, up. 6, up, harap, 7, up. 8, up. 9, up. 10, up. 11, up. Sa pa, MP, harap MP, ready 1, up. Tornado, 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. Labas na mid boy. Ang hirap boy. Takbo ka! Tang ina mo. Naka, 23 kills ng puta. ina mo, namatay pa yun. Oh, yun na yan. Tangina mo dito Chris, gago. Patay na naman. Tapak mid. Ang hirap boy. Tang ina mga bading yan ng Phoenix, puro ew. Bading nga. Tapak mid. 3, 2, 1, pasok mid. Hindi ko Pasok kita. mid. Hinintay kita Hindi eh. nyo kasi Sige nga, pinapansin. Lubugin natin ng MP. Wala akong kasing dun eh. Lubog MP, harap, ready 1. Up. 2, up. 3, up. 4. Putang ina, patay na naman ako. Napakalambot. Ano, mga Parang burat. Panatan nyo na yung mga impre. Okay, palag boy. Easy. Spot kayo boy. Pasok mid nga namatay. Pasok mid. Pasok Gago, mid. ba't ka tumayo? Spot kayo boy. Spot. Compress na sa spot. Compress. Nakatipunero, harap, ready 1. Up. Ina mo. 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up. Pagod yung karakter ko, boy. 9, up, 10, up, 11, up. Labas na, boy. Labas na. Uy, lalabas na. yun eh. Labas na, boy. Ang hirap, boy. Tagal lang Tapak mid. Sabay nga, boy. Tapak mid. Dami pa namin. Mid. 3, 2, 1. Pasok mid. Loading pa lang matagal yung akin. Lala. 6, 5, 4, 3, 2, harap, ready 1, up, Ano? 2, up, 3, up, 4,
4, up, Ayun ka, namatay ka. 5, Badig up, ka. Putang 6, ina mo. up, 7, up, 8, up, Muna. 9, Black up, green. 10, up, 11, up, harap pa, MP, isa pa, harap pa, MP, harap. Harap, MP, ready 1, up, tulungan niyo si Kurat Boy, 2, up, 3, up, walang papasok boy. Konti, Tito Geng. Tapak mid, tapak mid, tapak mid. Mid. Mid, tapak lang mid boy. Tapak lang hirap boy. Yun. Patay si Tanga. Tapak mid. Mid. Sabay-sabay tayo boy, mid, tapak mid boy. Tapak Yung mid. issue nagawan. Mid. 3, 2, 1, pasok mid. 9, 8, Easy guys. 7, 6, 5, 4, 3, harap, 2, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, para ubusin niyo muna yung nasa bilog boy. 8, 7, pag bibibiin yan, 6, 5, 4, 3, harap pa MP, 2, ready 1, up, kaliwa, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, spot na boys, balik spot boys, spot, harap, ready 1, up, 2, stop, okay, ina, 3, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, Bang ina sinapas. 9, up, palag, Asan? ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, balik up, sa para 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, pasok mid naman tayo, balik pa, sarapan nyo lang boy, huwag nyo kasi subsubin boy. Harap boy, huwag nyo ilubog yung sarili nyo boy, isang pa Phoenix boy, wala nang papasok boy, harap, ready 1, up, 2, up, 3, Sayang. Walang anak ko kasabay rap, no. yung kills ko rap. Taka na yung kills ko, puta, putal mo lang eh. King inang yan. Nadisi ako, gago. Tapak mid boy. Gago, pumasok kayo sa mid boy. Tapak mo na boy, tapak mo na mid. Hindi pa kaka-outline lang ito. Ayop na yan. Tapak mid. Mid. Pasok mid. Pasok. 8, 7, 6, 5, 4, 3, Yan pa. 2, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, 9, up, 10, 11, up, pasok mid naman tayo, pasok Putang mid. ina ako pa nadali. Labas kayo mid boy, labas kayo mid. Busin nyo muna sa bilog boy. Okay, labas mid. Tapak mid. Tapak mid. Mga Kiyos. Mid. 3, 2, 1, pasok mid. Slow pa. 3, 2, 1, ready 1. Up. Up. 4. Up. Harap. 5. Up. Tutok mid. 6. Up. 7. Up. 8. Up. 9. Up. 10. Up. 11. Up. Harapan nyo lang boy. Ikot-ikutan nyo yung bilog boy. Bigay mo yan, oy! Bigay mo yan! Uy! Ikot-ikutan nyo yung bilog boy. Pasok mid boy. CS rebit lang. Pasok mid. Harapan nyo yung bilog. Harap bilog. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Pasok mid. 6. Up. 7. Up. 8. Up. Palag boy. Pasok mid. Bagong putang. Pasok mid. Kaliwat kanan kayo. Ray. Pasok mid. Ganda na ng buwelo ko. Pasok mid palag. Harap. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up.
5, up. Alawin na lang kayo, boy. Ako kayo, boy. Ako malapit, boy. Pasok dito na tayo. Pasok mid. CS, servit nyo lang kaparte nyo, boy. Pasok mid. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, up, 2, up, 3, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, 9, Kami up, nakakans. 10, up, 11, up. Walang papasok, boy. Tapak mid, wala mo na mapasok, boy. Hindi makatira. Walang bibit. Yeah, boy. Tapak mid. Tapak nga L, tapak L. Ayun mo. L. Lalong war, 3, pre. Putang ina mo. 2, 1, pasok L. Pasok L. Lugi swordsman, boy. Hindi mo kagalaw. Okay, mid. ABA, 3, 2, 1, tara pamid. Pinga ka sabay, boy. Bakit hindi ako nakakala ko dyan lang. Pamid. Pakapal muna pedes, boy. Pedes lang. Wala na nga ang SU, hindi nyo pa ko inantay. Okay, pitik mo lang, boss Jenta. Thank you. Paripit. Second image. 3, 2, 1, tara pabilog, boy. Harapan niyo, boy. Harap. Ready, 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Harap. 5. Up. 6. Up. 7. Up. Harap lang, boy. Wag lubog. Wag lulubog, boy. Harap lang. Pat muna. Pat lang, boy. Dito nga kayo, boy. Macro ko, boy. Mag-iiw yan. 3, 2, 1. Tara, harap bilog, boy. Harap bilog. Harap. Ready, 1. Up. 2. Up. 3. Up. Yun lang. Ano mo na Up. 5. Up. Archer yan. 6. Up. 7. Up. Harap bilog, boy. Paliguran nyo, boy. Harap. Ready, 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Swerte 6. yun, oh. Up. 7. Up. Pasok din naman kayo. Balik spot, boy. Balik spot. Kakapasok lang ng kalaban, boy. Balik spot. Pasok mid. Wala kang repeat, bro. Naubuhan ko kayo, guys. Pasok mid. Kita ka party nyo. Pasok mid. Pareso. Pasok mid. Spot lang Hirap muna, naman boy. ito. Spot lang muna. Marami pa pumapasok. Hindi tayo maubos. Full box nga. Pitik kayo, mid. 3, 2, 1. Tara, harap mid, boy. Harap mid. Harapan niyo, boy. Harap. Diba? Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. Tara, balik spot. Ah, Balik spot. Hindi lang, tapakel. Wala nang papasok, boy. Labas na nga, tapakel. 35 kills ang puta. Ina po. Yung ano ko. Tapakel. Hirap kasi. L. Ang unat ng karakter ko, hindi makapatay ang puta. Pading. Tapakel. Dito bang pasok L. Okay, inang yan. Nakakainis, boy. Puta, nakadalawang set na ako ng tingin ako. Walang namamatay na. Hindi kayo, mate. 3, 2, ano boy? Ito na boy. Harapan nyo na. Okay, ina mo, XCS. NBA. Teng, matagal mag-respo sa ano ah. Uy, tangin na ni Corrupt. Tinaraid na naman ako, boy. BL jet. Pedes lang, boy. Pedes lang muna, boy. Pedes lang. Dapat. Okay, mate. Okay, mate. 3, 2, 1. Tara, baba. Babayin nyo, boy. Ito, Phoenix, boy. Diretso below. Garap. Ready, 1. Up. 2. Up. 3. Up. 5. Up. Up. 8. Up. Balik spot. Pasok ito namatay. Balik spot. Dito mga burat to. Harap, burat, ready, 1. Up. 2. Up. 3. Up. Harap lang, boy. Nakayupa ako. 3, 2, 1.
3, 2, 1 lang. 3, 2, 1. 3, 2, 1 lang. 3, 2, 1 lang. Dito lang. 3, 2, 1 lang. Mag-gaming. Atras nga, atras konti, boy. Atras Nice konti. one, pre. Phoenix lang yan, pre, ha? Phoenix lang. Hindi, atras lang. Saan sila lumapit, boy? Baka wala lang ng iyo, boy. Yan na sila. Bumabalik. Ito lang, boy. Ayan nyo sila, boy. Ayan nyo sila. Harap lang kaliwat kanan, boy. Ayan nyo sila. Ayan tayo, boy. Ayan sila magalian doon. Mga bobo! 3. 3 pa lang. 2 kalat. Harap. Ready 1. Up. Harap. 2. Up. 3. Up. Wala akong kasi. 4. Up. 5. Ayun. Up. Ang ina na kayo kasi. Palagan nyo, boy. Palagan nyo. Unahan nyo nga sa bilog, boy. Sa bilog kayo mag-RD. Pasok bilog na matay. Pasok mid pala. Pasok mid. Balik kayo sa bilog, boy. Balik kayo sa bilog. Balik kayo sa bilog. Oh, spot na. Spot na. Baka masalisiyan tayo, boy, ha. Pasok mid na Wala, matay, walang tao boy. Sinay ko doon. Pasok mid na matay. Sasalis ko yung Reaper, nasa kaliwa. Pasok kayo mid. Diretso spot. Full box muna dito. Full box. Full box muna. Full box. Okay, dito lang, boy. Bigay mo ang party, boy. Dito lang. Ayan sila lumapit, boy. Tito ako pa BL, tito ako. Yun, salamat. Wag. Putang namin, nag-aaway dito. Kat, tara nga, dito. Harapan nyo lang, boy. Nandiyan na Phoenix, boy. Harapan nyo lang, boy. Hitabo na sila. Harap, ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. Harap lang. Huwag nyo subsubin, boy. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. 8. Up. Balik spot. 9. Up. Balik spot. Pasok mid na matay. Harap likod. Harap likod. Balik spot. Balik spot. Balik spot. Ang iyo yung bading. Sundutin mo, mamaya. Oh, sundutin mo, 1. Hunger ka na? Spot. Balik spot. Pasok mid na matay. Pasok Panero mid. dito sa ano, Sundutin nyo, boy. slide. Sundutin nyo. Ready 1. Up. Likod nyo ko Tipunero, ha. At Punero daw. Ito nasa likod ba? Ready boy. Ready 1. Gusto ko, isama niyo ako sa image. Up. 3. Talikod ako. Angat na. Cancel Pasok pa, na, no? boy. Skating. Paldo sa Skating. Light speed power kick. Light speed power kick. Pasok mid na matay. 3. PTK mid. 2. Ready 1. Tara, boy. Lubog. Harap. Lubog. Ready 1. Up. 2. Up. Puta na matay pa. 3. Up. Balik boy, balik spot, ang harap. Likod, pasok na naman. Boy, ha? May MP nga chuplets, ha. Puta, wala na FP. Boy, balik spot kayo, boy. Nandito na Phoenix, boy. Balik spot, boy. Balik spot. Balik spot. Ayun na yung pad, boy. Harapan nyo yung pad. PTK-MH, party ko. PTK-MH. Wala nang lulubog, boy. Bababa tayo. Pilikod niya. Up. 2. Up. 3. Up. Harap likod. 3. 3, 2, 1. Tara, baba. Yan yung katipunero dyan, boy. Baba dito, boy, sa bukana. Baba rito sa bukana. Dito lang bukana lang, boy. Bunga nga lang, boy. Dito lang tayo, boy. Ito. Ribit nga, Jin. Harap, ready 1. Up. 2. Up. Patay pa. 3. Up. Harapan nyo lang, boy. Wala munang akit, boy. Harapan nyo lang, boy. Parang boy. Gago, baka nakababa na tayo ng MP, ha. Ito lang, boy. Bugas, boy. Pag-ABA. Pasok mid na matay. Dito nga, abante konti rito, boy. Abante. Thank you. Abante rito, boy. Passing PTK-MH. 3. 3 pa lang. Daan lang natin sila dun. 3 pa lang. 2, harap, ready 1. Up, umaukan kayo dyan. 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, harap, 7, up, 8, up, 9, up, 10, up, 11, Hindi up, cancel yun. 12, Gago. up, 13, up, 14, up,
15. Up. Namatay pa ako. Pasok mid namatay boy. Balik spot na boy. Balik spot na boy. Pasok mid. Lumipat na sila ha. Pasok mid namatay. Pasok mid namatay. Ano pa rin dyan, naghali. Kailangan pasok mid namatay. Balik spot boy. Balik spot. Okay, yo boy. Balik spot. Ayan na. Harapan nyo na. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. Para 4. Up. 5. Up. 6. Pasok mid namatay. Pasok mid namatay. Pasok mid namatay. Pasok mid namatay. Pasok mid. Pasok mid. Namatay. Balik spot boy. Spot. Spot na boy. Pasok mid namatay. Pitik nga image. Baka bumaba na yung iba boy. Baba. Sila kayo tsaka yung anong Pitik nga image. Party ko image. Babay mo na Okay na. Baba tayo ha. Baba tayo boy. 3, 2, 1. Tara baba. Baba. Likod gago. May likuran. Ay, yun. Likod na Phoenix ha. Kanan. Ilo, pakakat ako sa agit. Kanan. Dito lang kanan boy. Kanan pa. Gago, may slow kayo dyan boy. Pababa na. Pinakagawin yung piraso boy. Kanan boy. Yung iba aabutan na. Nakabutan kami, boy. Nakabot kayo boy. Harap. Harapan nyo boy. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. SP na boy. Tapakar. SP na tapakar. SP na tapakar. Tapakar agad boy. Tapakar. Yan, clashing sila doon, pre. Clashing sila doon ng chaos. 3. Tapakar. 3, 2, 1. Pasok kar. Ang tayo sa loob. 8. 7. 6. 5. 4. 3. Sige image. 2. Tara boy. Abante na boy. Abante. Harap. Ready 1. Up. 2. Up. Harap. 3. Up. Kaliwat kanan. 4. Up. 5. Up. 3, 2, 1. Tara baba. Baba. Nasa siege boy. Harap. Ready 1. Up. 30%. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Balik na. Balik na. Boost na yan. Balik lower R. Balik lower R. Yan. Balik lower R. Silipin yung siege boy. Wala Silipin nyo. chips, Pitik maganda pa image. yung chips. Dito eh. Pitik image. Image. Hirap mga plus 100 Kinis muna boy. Marcel. Huwag muna makulit yung iba boy. Harap MP. Ready 1. Up. MP 2. Up. 3. Up. 4. Up. Lubog nyo na boy. Resu lang namatay boy. Resuan boy. Resu mga namatay boy. Diyan lang kayo sa spot boy. Harap pa MP. Phoenix. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Ang ina 6. kasi Up. puro yun. 7. Up. 8. Up. 9. Up. 10. Up. 11. Up. SP na boy. SP. Tapak mid. SP. Tapak mid. Mid. 3. 2, 1. Pasok mid. Pitik agad din mid. Light speed power kick. 8. 7. 6. 5. 4. Baba. Patayin nyo lang yung mga boy. Baba. Katapunero, likuran nyo. Harap. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Baba. 5. Up. Habang nag-skill bumaba. Kaliwa. Kaliwa ang sabi ko boy. Kaliwa pa. Dito lang boy. Kaliwa. Dito lang sa akin boy. Makro ko boy. Makro. Oh, patras. Dito lang. 80% teka, 80. Dito lang boy. Atras pa. Dali. Dito na boy. Mamaya na kayo mag-box boy. Paikutin natin yan boy. Harap. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. Yan lang kayo boy. Resuan lang boy. Harapan nyo yung Phoenix boy. Clash nyo yung Phoenix boy. SP na yung ito boy. Clash nyo yung Phoenix boy. Pasok mid na matay. Clash nyo yung Phoenix boy. Huwag nyo babawasan yung siege boy.
Okay, baba. Mga nabuhay boy, palagkan nyo lang dyan boy. Palagkan nyo dyan boy, baba. DTMP ah. Okay. Mga bobo! 36 seconds pa yan boy. Palagkan nyo boy, baba. Ito, idun. Step nyo lang yan boy, pababa na MP, ready 1. Up, tornado muna kayo to. Konti lang yan, nakat sila, nakat yung MP. 4, up, buwasan nyo pa boy. Buwasan nyo pa yung kalaban boy. Damage agad. Bawasan nyo pa boy. Cancelin nyo lang boy. Cancelin nyo lang boy. Palagpalagan nyo pa dyan boy. Palagpalagan nyo pa boy. 2, 1. Bye guys. Thank you. Nice G. Putang ina. Ang ina saan ilalagay itong mga box sa bukas. Nice G. Hirap yun. Anong box sa bukas? Ang inang yan. May sa locker daw. 2045 Tara sa yung siso para boy. Baka Scorpio na to. ano, RBB. Putang ina mo, di na ako Yari kayo. Gago, okay lang yan. Tama sa laro Masak lang yan. sa RBB pag walang piyo, no? GG. Bawi.